Iawn, gyfeillion. Wel, noswaith dda a chroeso cynnes iawn i ddarlith flynyddol yr Archif Wleidyddol Gymreig. Mae'n hyfryd deffro, ydych chi'n cael noson o gwsg, chi mewn tre, chi'n deffro bore wedyn, chi mewn dinas llên. Felly gafon ni wythnos dda iawn yn dathlu ennill statws UNESCO dinas llên. Ac i ni wedi bod yn gwneud gymaint ag y gallwn ni i fanteisio ar y sylw gwych i Aberystwyth Ceredigion. Mae'n braf gweld aelod cabinet diwylliant cyngor Ceredigion yma. Wnaethoch chi chwarae rhan flaenllaw yn y gwaith fel sawl partner arall yn paratoi ac yn cyflwyno cais ar ran y dref a'r sir, ac i ni'n falch iawn y byddwn ni'n gallu manteisio'r sawl cyfle. Roedd Elin Jones y llywydd ac yn aelod Senedd yma ar gyfer Ceredigion wedi dechrau anerchiad byr yn y Senedd gyda'r geiriau Rio de Janeiro, Barcelona, Aberystwyth. Ac i ni mewn cwmni da, dwi'n credu, ac i ni mewn cwmni da heno. Dwi eisiau croesawu yn arbennig aelodau pwyllgor ymgynghorol yr Archif Wleidyddol Gymreig. Diolch i chi. Gawson ni gyfarfod arbennig o dda prawn yma. I ni hefyd yn nodi bod, i ni wedi sefydlu yr Archif Wleidyddol Gymreig ers 1983 ac wedi cynnal darlith flynyddol ers 1987. Ac os ych chi eisiau blas ar waith yr Archif Wleidyddol, mae eisiau chi fachu copi o'r cylchlythyr blynyddol yn ogystal, manifesto, gair addas iawn eleni. Mae yn llawn erthyglau hyfryd a difyr iawn am waith y tîm, a mae eisiau fi ddweud fan hyn diolch yn fawr iawn i'r tîm, i Midong, i Rhys ac i Rob, yn dîm bach chi'n cyflawni gwaith mawr ar ran y llyfrgell ac ar ran pobl Cymru yn cadw cof, gwleidyddiaeth a datblygiadau cymdeithasol perthnasol drwy'r Archif Wleidyddol. Nawr, heno, wrth gwrs, cyn i fi droi at ein siaradwr gwadd i ddechrau, fe fydd testyn y ddarlith ar gael ar dudalennau'r Archif Wleidyddol unwaith i Richard benderfynu ar y fersiwn terfynol o'r ddarlith. A wedyn bydd cyfle, wrth gwrs, ar ôl clywed y ddarlith i holi cwestiynau. Ac mae hynny hefyd yn bosib i chi sydd yn ymuno gyda ni ar-lein. Fe fydd modd i chi gyflwyno cwestiynau i ni drwy'r y ffwythiant holi ac ateb os ych chi'n gwylio ar Zoom, ac hefyd i adael sylwadau os ych chi'n gwylio'r ffrwd fideo ar Facebook. Ac wedyn, os ych chi yma, bydd rhaid i chi ofyn y cwestiynau'n fyw, a byddwn ni'n dod â'r meicroffon ato chi i ni gael clywed y cwestiynau i gyd. Mae hefyd, oherwydd pwnc y ddarlith, yn werth sôn gobeithio i rai ohonoch chi gael y cyfle i piciad i ystafell Summers i weld arddangosfa pop-up o archifau Plaid Cymru sydd yn ddifyr iawn. Ond mae yna arddangosfa ddigidol ar wefan y llyfrgell hefyd yn olrhain llinell amser sefydlu Plaid Cymru a nifer o eitemau eraill. Felly, i droi wedyn at ein siaradwr o edrych ar dudalen Wikipedia, mae'n dweud i Richard gael ei eni yn Sunset Boulevard, Hollywood. Mae hyn yn wir? Na chi un cwestiwn hawdd iawn i chi holi ar ddiwedd y ddarlith. Mae Richard yn wyneb mor gyfarwydd i ni, wrth gwrs, yn gyfarwyddwr canolfan Llywodraethiant Cymru Prifysgol Caerdydd, yn awdur toreithog, yn academydd o fri. Dwi'n mynd i dorri lot o hwn gyda llaw, achos mor adnabyddus yw Richard i ni gyd. Fel sylwedydd gwleidyddol ac fel academydd craff, ac fel un o ffigurau nath gychwyn astudiaethau beirniadol mewn diogeledd yn ogystal, nid yn unig
y diddordeb mewn gwleidyddiaeth a hunaniaeth yma yng Nghymru. Ac oedd yn ddifyr darllen ychydig bach am hanes y Welsh School. O ia. Ie. Twaith yn ogystal ar gwaith cyhoeddus hynny ac academaidd mae'r Richard hefyd yn gymrawd Cymdeithas Dysgedig Cymru ac Academi'r Gwyddorau Cymdeithasol ac i ni falch hefyd i fod yn aelod o bwyllgor ymgynghorol yr Archif Wleidyddol Gymreig. I fi, mod i yn mwynhau podlediad gwleidydda, dwi hefyd yn mwynhau podlediad yr hen iaith. A mae hynny wedi cael dilyniant arbennig o dda. Nawr, o edrych hefyd ar gasgliadau'r llyfrgellu hun, fel y bydde rhywun yn disgwyl, mae gyda ni bopeth. Mae Richard wedi ysgrifennu a chyhoeddi, ac un o'r erthyglau sydd yn cael tipyn o ddiddordeb o ran ein darllenwyr ni, yw erthygl o'r cylchgrawn barn o'r enw Cyw Iar Tikka Masala, sgwennes ti yn 2001. Dwi'n credu bod pobl wedi edrych ar hwnna, oherwydd, falle, ydy e'n newid cyfeiriad, ydy e'n mynd i fewn i fwyd. Wel, dwi ddim yn gwybod pa mor boeth fydd testyn y ddarlith heno, ond dwi'n siŵr gyda Richard fydd na ddigon o space. Felly, dwi'n cael synnau o'r llwyfan hyd yn oed. Felly, rhowch groeso i'r athro Richard Wyn Jones. Diolch. Gyfeillion, a diolch yn fawr am y cyflwyniad hynod o garedig yna. Sgynna i ddim syniad bod fi wedi sgwennu erthygl efo'r teitl yna, felly rhaid fi'n checio. Dwi'n siŵr bod o'n wir, ond dysgynna i'm syniad beth yw'r cynnwys. Yn gyntaf gai ddiolch yn fawr iawn am yr anrhydedd fawr o gael fy ngwahodd i draddodi darlith flynyddol yr Archif Wleidyddol. A mi yna wedi troi at gwahanol ddarlithoedd a draddodwyd yn y gyfres hon droion dros y blynyddoedd wrth i mi ymchwilio i'r hyn a'r llall. Yn wir, dwi wedi gwneud hynny sawl gwaith yn ystod y misoedd dwytha'n unig. Dwi'n boenus ymwybodol fod hi'n sefyll mewn elyniaeth o ysgolheigion a gwleidyddion gwirioneddol. Ddisglair wrth sefyll yma o'ch blaen a allai mond diolch i'r trefnwyr am ei ffydd ynodd wrth ychwanegu at y fath gwmwl tystion. Gaethwyd hefyd mod i'n hyfrydwch cael dychwelyd i Aberystwyth lle treulias i chwarter canrif hapus. Ac yn enwedig i gael dychwelyd yma un o fy hoff adeiladau yn y byd, sef y gen. Mae gwneud hynny'n fy atgoffau'n benodol am 3 pherson dwi'n ei cysylltu ar llyfrgell a rhyw Plenglais yn fwy cyffredinol. 3 aroddodd hwb mawr iawn i mi wrth i mi fynd i'r afal a'r ymchwil sy'n sail i'r ddarlith hon. Felly, mae'r 3 ysywaith wedi yn gadael ni, ond dwi am achub ar y cyfle i godi fy het yn drosiadol cof am John Davies, John Bwllan, dreuliodd oriau lawer yn rhannu wybodaeth am y mudiad cenedlaethol yng Nghymru. Fel arfer, arwaelod yr allt yma wrth fwrdd yn y cwps. Hefyd Geraint Jenkins, oedd wastad mor barod i gefnogaeth i ysgolheigion iau ac aroddodd lwyfan i mi ddechrau cyhoeddi am y pwnc yn y gyfres ysblenydd honno, Cof Cenedl. A wedyn Meredydd Evans, oedd wastad yn llawn diddordeb a fieithus a chadarnhaol yn yr hyn oeddwn ni'n geisio wneud, ac yn wastad yn fy annog i ddal ati dicw. Roedd cael adnabod y 3 yn fraint ac yn bendith. Gyda hynna o ragmadroddi, gadewch i mi droi at fy nhestyn. Yn gynharach eleni fel y gwyddys fu Plaid Cymru'n dathlu ei chanfed penblwydd. Fel rwy'n dweud yn y rhifin cyfredol o gylchgrawn barn, y gwir amdani i fod gan Plaid Cymru fel deiliad coron Lloegr 2 benblwydd. Penblwydd swyddogol, fel petai ynghyd â phenblwydd go iawn. Y penblwydd swyddogol a ddathlwyd fis Awst eleni. Yn herma'r penblwydd go iawn, mae Plaid Cymru o fewn ychydig wythnosau'n unig i fod yn 101 mlwydd oed. Ond byd fo am hynny, fe ddewisodd y blaid ddathlu i chanrif eleni ar wy'n tybio mae nhw bia'r dewis. Yr un sy'n drawiadol wrth gwrs yw fod y dathlu wedi digwydd ar yr union adeg pan mae'r arolygon barn
yn awgrymu fod y gefnogaeth ymysg genedlaetholwyr i Plaid Cymru yn uwch nag y bu erioed yn ei hanes. Rhywbeth a gadarnhawyd yn y modd mwyaf dramatig posibl gan fuddugoliaeth ysgubol y blaid yn ei setholiad Caerffili gwta bythefnos yn ôl. Erbyn hyn, mae'n eglur fod Plaid Cymru'n sefyll ar drothwyr blwyddyn a llai'n hawdd fod yr un fwyaf arwydd o cael yn ei holl hanes. Blwyddyn pan y gall arwain Llywodraeth Gymreig am y tro cyntaf yn ei hanes. Can weld be a ddaw, a hynny credwch neu beidio 6 mis i'r diwrnod i heddiw. Byddwch wedi sylwi rwy'n siŵr bod y diwydiant cyhoeddi yng Nghymru, diwydiant sy'n parhau i wneud gwaith gwirthiol gweitha amoda llwm ar y naw, wedi cymryd mantais lawn ar gamlwyddiant geni Plaid Cymru. Mae Gwas Brifysgol Cymru wedi ail gyhoeddi astudiaeth ddisglair di Hywel Davies o 2 ddegawd cyntaf, Plaid Genedlaethol Cymru, a hefyd wedi coeddi cyfieithiad Saesneg o fastudiaeth i o syniadau Plaid Cymru ynghyd â ail gyhoeddi'r fersiwn Gymraeg wreiddiol. Mae yna gopia ar gael y tu allan heno, a gan bod yna un yn Saesneg a un yn Gymraeg, mi allwch chi wneud eich siop adolyg i gyd heno yn gallwch. Ar ben hynny, mae Gwasg Ololfa wedi cyhoeddi cyfrol newydd arbennig gan Arwel Futsal a Gwen Angharad Griffith, sy'n adrodd hanes y sefydlu, ac ar fi'n cyhoeddi cyfrol gan Glyn Thomas, sy'n gyfuniad o gofiant a theyrnged i H.R. Jones Deniolen a rhai o'i geidweithwyr agosaf. Mae'r gwahanol gyfrolau yma i gyd yn cynnig dealltwriaeth lawnach i ni o'r modd sefydlwyd Plaid Cymru ynghyd â gwell adnabyddiaeth o rai o'r dramatus persona a wnaeth gyfraniad allweddol ar y pryd, ond y teddwyd i anghofio amdanynt yn ddiweddarach. Rwan, o gofio pa mor aruthrol fawr oedd cyfraniadau rhai o'r ffigurau canonaidd hynny a gysylltwn â bywyd y Plaid Cymru ifanc, Saunders Lewis, Kate Roberts, Lewis Valentine, DJ Williams, Ambrose Bebb, Noel a DJ Davies ac yn y blaen. Efallan a ddylem synu fod rhai o'r enwau eraill wedi mynd dros gof. Dichon hefyd fod pob plaid neu fudiad gwleidyddol yn llunio i fersiwn ei hun o stori'r geni, gan symleiddio hanesion fu mewn gwirionedd yn fwy cymleth, cordeddog ac anuniongyrchol nac ar y ddefur yn ddiweddarach. Dyna pam bod gan Plaid Cymru 2 benblwydd, yr un swyddogol a'r un go iawn. Serch hynny, mae'n briodol fod unigolion megis Mai a Prissy Roberts, Efan Alwyn Owen a H.R. Jones wedi derbyn sylw a dyledus barch. Dio ddim yn bwriad gan ei ddychwelyd at yr un tir heno. Yn hytrach, fel ydych chi'n gwybod, dwi wedi penderfynu troi at gwestiwn ychydig yn wahanol ynglyn â gwreiddiau Plaid Cymru. Fe'n gwestiwn felly ydy nid pryd ac an bwy y sefydlwyd Plaid Genedlaethol Cymru, ond pam? Beth oedd yr ysgogiad neu'r ysgogiadau gwreiddiol ac yn gysylltiedig â hynny i ba radda yr arhoswyd yn gyson ar gyriant neu'r gyriannau gwreiddiol. Mae yna sawl rheswm pam fy mod i'n ystyried fod rhain yn gwestiynau gwerth ei gofyn, ond yn bennaf oll hyn. Ond drwytho yn hanes hanner cynta'r 1920au yn Nghymru, mae'n amlwg bod yna nifer o garfanna ynghyd ag unigolion mewn gwahanol rannau o Gymru i gyd yn credu fod angen sefydlu rhywbeth yn debyg i Blaid Cymru. Mae'r hanes o sut digwyddodd hynny yn y diwedd yn hysbys. Fe wyddwn o'r herwydd nad oedd dim yn anorfod am lwyddiant ymdrechion 1924-1925. Yn wir, gallasau'r cyfan yn hawdd iawn fod wedi methu. Mae'n gwbl briodol felly fod pleidwyr cyfoes yn cydnabod cyfraniad yr unigolion hynny a sicrhaodd fod y fenter wedi cydio ac yn raddol bwrw gwreiddiau. Wedi dweud hynny, hyd yn oed pen a bai H.R. Jones a'i gymrodyr wedi llwyddo, gallwn fod yn weddol sicr y byddai rwy'n arall wedi rhoi cynnig arni. Yn y pen draw, byddai'r ymdrech i sefydlu rhywbeth yn debyg i'r Blaid Genedlaethol wedi llwyddo. Mae werth cofio'n hyn o beth, mae dim ond yn 1934 y llwyddwyd i sefydlu chwaer blaid Plaid Cymru, sef y Scottish National Party.
Rwy'n dweud hyn oll oherwydd mae syniadau, credoau, tybiaethau a rhagdybiaethau a sbardunodd sefydlu Plaid Cymru. Roedd rhain i gyd yn cael ei dehongli a'i hatgynyrchu gan unigolion penodol, a mae deall eu cyfraniadau nhw felly'n gyfraniad gwerthfawr a phwysig. Ond roedd y gwahanol syniadau mae'n atseinio llawer iawn yn ehangach na jyst hefo'r unigolion dan sylw. Yr hyn y carw'n geisio i'w wneud felly ydy olrhain prif elfennau'r syniadau yma. Gadewch i mi gychwyn drwy grynhoi thesis y Darlith. Yn syml, roedd sefydlu Plaid Genedlaethol Cymru yn dynodi hollt yn rhengoedd cenedlaetholdeb Cymreig. Hollt y gellir ei olrhain at effaith yr rhyfel byd cyntaf neu rhyfel mawr a'i sgil effeithiau ar wleidyddiaeth Cymru ynghyd â gwleidyddiaeth y deyrnas gyfunol a'i Hymerodraeth. Tanseilwyd y ffurf ar genedlaetholdeb Cymreig a grisialodd y 90 olaf y 4edd ganrif ar 15. Yn benodol, daeth sicrhau amcan hir dymor y ffurf Cymryfuddaidd, a dyna dwi'n mynd i alw o, y ffurf Cymryfuddaidd ar genedlaetholdeb Cymreig. Ddaeth hynny'n llawer iawn anos, as nad yn wir yn amhosib. Yr amcan hwnnw yn syml oedd sicrhau cydnabyddiaeth genedlaethol lawn i Gymru oedd i mewn i fersiwn o Brydain a Phrydeindod oedd yn aml genedlaethol ac yn gynhwysol. Prydain fawr, nid Lloegr fawr, fel petai. Ar ôl 1918 ac ymadawiad yr rhan fwyaf aelodau seneddol Iwerddon o dir cyffredin, gan ragflennu ymadawiad ffurfiol nhw ar ôl sefydlu'r dalaith rhydd yn 1921, breuddwyd gwrach fyddai honno. Dichon y byddai hynny wedi bod yn ddigon yn ddoi hun i dynnu pob mymryn o wynt o hwyliau cenedlaetholdeb, y genedlaetholdeb Cymreig gwreiddiol. Ond dryllwyd y cwch yn fwy trylwyr fyth gan newidiadau yng Ngwleidyddiaeth Cymru hunan. Wrth i ddomenyddiaeth rhyddfrydol ildio yn wyneb trwf y blaid lafur, fe beidiodd strategaeth wleidyddol Cymrydyddiaeth a bod yn ddichonadwy. Cyn hynny, impio'r rhaglen genedlaethol Gymreig ar agenda'r blaid wrthdoriaidd fwyaf, sef wrth gwrs y rhyddfrydwyr, oedd hanfod y strategaeth honno. A theg i'w dweud ei bod wedi ennill buddugoliaethau sylweddol cyn y rhyfel mawr. Da ni'n bresennol heno mewn un ohonyn nhw, sef y llyfrgell genedlaethol. Ond i wrth i genedlaetholwyr Cymryfuddaidd ymrannu rhwng dwy blaid oedd yn nghyddfau gilydd, ac wrth i un o'r rheini, sef yr rhyddfrydwyr, nid yn unig ymrannu, ond gydweithio a chyngreirio hefo'r ceidwadwyr, a hynny o safle o wendid, byddai unrhyw bosibiliad o gynnydd cyffelib yn diflannu am 20 a mwy. Dim ond ar ôl i'r bleidlais wrthdoriaidd yng Nghymru gronni y tu ôl i lafur yn derfynol ar ôl yr ail ryfel byd, y cafodd y strategaeth wleidyddol Cymryfuddaidd ail wynt. Effaith negyddol iawn y rhyfel mawr ar raglen a strategaeth wleidyddol y ffrwd Cymryfuddaidd oedd i mewn i genedlaetholdeb Cymreig ydy un ochr o'r geiniog. Ochr arall y geiniog yw'r ffaith fod y rhyfel wedi gweithredu fel bydwraig ar gyfer geni math gwahanol o genedlaetholdeb Cymreig. Cenedlaetholdeb oedd hon a gredau nad oedd dyfodol i Gymru oedd i mewn i fframwaith y Prydeindod ymerodraethol, ac y gredau hefyd na cheid gwaredigaeth trwy'r gyfundrefn bleidiol Saesnig, nac yn wir trwy'r Senedd Saesnig. Dyma oedd y ffrwd a ymgorfforwyd yn y blaid genedlaethol newydd. Roedd yn ffrwd a ysbrydolwyd yn anad dim gan wrthryfel y Pasg yn Nulyn a'i ganlyniadau o ran gwleidyddiaeth Ynys Iwerddon yn ogystal â gwleidyddiaeth o wladwriaeth a'r ymerodraeth Brydeinig ehangach. Rwan, mae yna sawl is-ddadl i'r brif ddadl hon. Dwi'n trio sgwennu llyfr ar hyn o bryd, a dwi'n
crynhoi rhai dega o filoedd o eiriau I fewn I lot llai heno fyddwch chi'n falch o bod. A dwi'n mynd I drio sicrhau bod chi ddim yma tan yr oriau man. Felly dwi'n mynd I ddatblygu'r gwahanol elfennau yma yn llawn. Ond dwi'n weddol sicr mae'r elfen fwyaf anghyfarwydd o'r hyn dwi'n ei ddweud ydy'r heiriad bod yna ddwy ffrwd oddi mewn I genedlaetholdeb Cymreig. Ffrwd y blaid genedlaethol ar y naill llaw a a'r ffrwd Gymru fyddaidd ar y llall. Felly dwi am ymhelaethu ychydig bach ar hynny. A wneud 4 pwynt. Yn gyntaf, da ni gyd yn gyfarwydd ar stori ynglyn â y cyfarfod yng Newydd yn Ionawr 1986, lle mae Alderman Bird yn sefyll ar ei draed ac yn gwrthod the domination of Welsh ideas a mae mudiad Cymru fydd yn chwalu. Mae hwnna'n stori gyfarwydd I unrhyw un sef o rhywfaint o ddiddordeb yn hanes gwleidyddiaeth Cymru diwedd y 14th ganrif ar 15. Ond serch hynny, ni ddiflannodd Cymru fyddiaeth. Yn wir, gyda doethineb drannoeth, felly'r dadlau mae arwisgiad 1911 oedd penllanw y fersiwn yma o genedlaetholdeb Cymreig hyd at flynyddoedd olaf yr 20th ganrif o leia. Ond hyd yn oed ar drothwy'r rhyfel mawr, roedd gan y ffrwd hon o genedlaetholdeb ddigon o resyma I deimlo'n optimistaidd iawn ynglyn â'r dyfodol. Wedi'r cwbl, roedd modd dadla fod Cymru'n brysur cael ei chydnabod fel cenedl gyfansoddol o'r deyrnas gyfunol, megis drwy'r arwisgiad ac o'r diwadd drwy basio deddf a fyddai'n datgysylltu a dadweddoli eglwys Lloegr yng Nghymru. Roedd y drafodaeth ar Hymerodraeth Wyddeleg oddi mewn i'r wladwriaeth yn parhau'n fyw, a hynny ar gweitha teyrnfradwriaeth rhanna o'r lluoedd arfog ac yn wir arweinwyr y blaid geidwadol. Roedd hyn yn ei dron golygu fod y posibiliad o ddilyn arweiniad Iwerddon ar y llwybr tuag at ymreolaeth nid yn unig yn parhau'n fyw, ond yn fwy credadwy nag erioed o'r blaen, ac wrth gwrs roedd fito'r tir ar glwyddi wedi ei ddileu, gan agor y drws I ddiwygiadau radicalaidd o'r fath. Yr ail bwynt, nid yn unig y goroesodd y ffrwd Cymru fyddaidd yng nghenedlaetholdeb Cymreig y rhyfel mawr, fe barhaodd yn rhan o fywyd Cymru hyd at y dwthwn hwn. Felly, rhwng Cromfacha, fyswn ni'n dweud bod rhywun fel Carwyn Jones, rhywun fel Jeremy Miles, rhywun fel Eluned Morgan hyd yn oed, yn sefyll yn y traddodiad yna heddiw. Ond o olrhain hanes Cymru fyddiaeth yn y degawdau ar ôl y rhyfel mawr, yr un sy'n taro dyn yw gradda'r cysylltiad â'r Cymru fydd gwreiddiol a hynny'n bersonol yn ogystal ag yn syniadaethol. Mae llawer wedi sylwi ar ôl ganolog epil arweinwyr y mudiad Cymru fydd gwreiddiol mewn gweithgaredd cenedlaethol Cymreig hyd ddiwedd y 1950au a'r tu hwnt. Meddyliar am Ifan ab Owen Edwards, mae yna brystwydd T.I. Ellis, Megan Lloyd George, ond mae llai wedi sylwi ar y cysylltiad a arweinwyr diweddarach fel llafurwyr fel Hugh T. Edwards a Cledwyn Hughes. Serch hynny, bu Hugh T. Edwards, a mae gofianydd o yma ymlaen I, felly gai jecio yn y munud, mae Hugh T. Edwards yn gadeirydd cangen glannau dyfrdwy o Undeb Cymru Fydd, sef y mudiad y sefydlwyd I barhau a chenhadaeth y Cymru Fydd gwreiddiol, ac arweinwyd gan fab Tom Ellis, T.I. Ellis, bu I cled, fel da ni bobl Sir Fôn yn galw Cledwyn Hughes, bu I cled gyfarfod a'i wraig trwy aelodaeth o gangen arall o Undeb Cymru Fydd. Yn wir, yn ôl Gwilym Prys Davies, roedd Cledwyn Hughes nid yn unig wedi etifeddu, dwi'n dyfynnu, delfrydiaeth mudiad Cymru Fydd, ond hyn oedd, eto dwi'n dyfynnu, wrth wraidd ei genhadaeth dros Senedd I Gymru a diogelu'r Gymraeg. Roedd yn ei waed ni ddihangodd oddi wrth Cymru Fydd. Trydydd pwynt. Oedd fer oedd cenedlaetholdeb Cymru Fyddaidd yn genedlaetholdeb go iawn. Mae hwn yn bwynt pwysig i'w danlinellu
gan fod un o'n haneswyr amlycaf a galluocaf, Ceo Morgan, wedi awgrymu na ddylid ystyried y don gyntaf o genedlaetholdeb Cymreig yn genedlaetholdeb go iawn, gan nad oedd yn debyg i'r ffurf ar genedlaetholdeb Gwyddelig, a oedd yn gyfrifol am wrthryfel y Pasg ac a fu mor amlwg wedi hynny. Y sywaith, a gyda pob dyledus barch, rwy'n ofni fod hynny'n safbwynt sy'n bradychu cryn ddyswch ynglyn â chenedlaetholdeb yn gyffredinol a chryn anwybodaeth ynglyn â chenedlaetholdeb Gwyddelig yn fwy penodol. Yr un sy'n drawiadol i mi o leia yw pa mor debyg oedd ac yw cenedlaetholdeb Cymru Fyddaidd i brif ffrwd cenedlaetholdeb Gwyddelig cyn 1916. Hyd yn oed os oedd strategaeth wleidyddol John Redmond a'r Irish Parliamentary Party ar gyfer cyrchu'r nod ychydig yn wahanol, roeddent hefyd yn credu fod modd digoni dyheadau cenedlaethol Gwyddelig oedd i mewn i fframwaith o wladwriaeth ar Hymerodraeth Brydeinig a'r hunaniaeth Brydeinig oedd yn gysylltiedig â hwy. Cyn gwrthryfel y Pasg, neu'n fwy cywir, cyn adwaith o wladwriaeth Brydeinig i wrthryfel y Pasg, lleiafrif bychan iawn o genedlaetholwyr Gwyddelig oedd yn credu fel arall. Pedwerydd pwynt y pwynt ola. Roedd ac eto mae llawer o dir cyffredin rhwng dwy ffrwd cenedlaetholdeb Cymreig. Maent yn cytuno ynglyn â phwysigrwydd yr iaith Gymraeg i hunaniaeth Gymreig a'r angen i'w gwarchod. Maent yn cytuno hefyd ynglyn â'r angen i fynd i'r afel ar heriau economaidd a chymdeithasol mae Cymru'n ei wynebu drwy fframwaith genedlaethol Cymreig. Ac maent yn gwbl gytun fod Cymru angen senedd ddeddfwriaethol rymus. Nid yw'n syndod felly fod dwy ffrwd cenedlaetholdeb Cymreig wedi llwyddo i gydweithio ei gilydd ar y materion hyn. Y cydweithio yma yn ei dro fy'r allwedd i'r cynnydd a welwyd o safbwynt gwireddu'r agenda genedlaethol Gymreig dros y ganrif ddiwetha, gyda sefydlu Cynulliad Cenedlaethol Cymru ym 1999, yn sefyll fel y fuddugoliaeth fwyaf a mwyaf arwydd o cael, dwi'n meddwl, o'r cyfan. Ond felly, dyna chi jyst yn gyflym iawn mynd trwy lot fawr o stwff. Ond yr anghytuno ydy'r diddordeb heno, nid y cytuno. Felly dwi eisiau dychwelyd at yr hollt. Y peth cyntaf i sefydlu yw fod na hollt, bod ei bodolaeth yn cael ei gydnabod ar y naill ochr a'r llall, a bod datblygiadau'n Iwerddon yn chwarae rhan gwbl ganolog yn yr ymrannu. Mae arwyddion lu o fodolaeth yr hollt. Bydd ambell un o'n chi wedi'n clywed i'n defnyddio'r enghraifft yma o'r blaen, achos mae yn un dwi'n mor hoff ohono fo. Felly, maddiwch i mi rhai chi sydd wedi clywed fi'n dweud hyn o blaen. Mae un o fy hoff enghreifftiau wedi ei lloffa o dudalennau'r Scots Independent. Papur a sefydlwyd yn 1926 i hybu achos annibyniaeth i'r Alban, ac sy'n parhau i gael ei gyhoeddi hyd heddiw. Mae'r papur yn ffynhonnell ddefnyddiol o wybodaeth am ddyddiau cynnar Plaid Cymru, am fod rhai o'i phrif arweinwyr, gan gynnwys Saunders Lewis a DJ Davies, wedi coeddi ysgrifa ynddi yn ceisio egluro hynt a helynt a blaid newydd i Albanwyr cydymdeimladol. Ond yn y cyd-destun presennol, efallai, mae'r cyfraniad mwyaf dadlennol ydy ysgrif fechan gan ŵr o'r enw Lewis Spence, yn sôn am ei brofiadau yn mynychu ysgol haf y blaid ym Mwllheli yn 1929. Mi oedd Spence yn gymeriad rhyfeddol a rhyfeddol o liwgar. Roedd yn arbenigwr ar yr occult ac yn awdur sawl cyfrol ar deyrnas goll Atlantis. A mae yna nifer ohonyn nhw'n parhau mewn print hyd heddiw, credwch neu beidio. Os da chi eisiau mynd, gewch chi chwilio wedyn. Ond roedd hefyd yn ddirprwy gadeirydd y National Party of Scotland, un o'r ddwy blaid a fyddai maes o law yn uno i ffurfio'r SNP. A mae'r syniad am ddyn fel fo yn mynd, arbenigwr ar y cults yn mynd i ysgol haf Plaid Cymru yn Mwllheli, jyst yn ffantastig yn dydi.
Beth bynnag, yn yr ysgrif sy'n trafod i argraffiadau o'r ysgol haf, mae Spence yn dweud iddo ymuno ar wybdaeth Siari Bang, yr ysgol haf i ymweld â llefydd nodedig ym Mhen Llŷn. Beirdd a falle, dyna be mae'r blaid yn gwneud. Fe deithiodd y bws heibio i'r tŷ yn Llanystumdwy, lle magwyd Lloyd George. A beth meddach chi oedd ymateb y teithwyr? Wel, yn ôl Spence, fe ddechreuodd pawb fwyan a hisian. Mae yna rhywbeth doniol o ddiniwad yn y darlun o lond bus o aelodau plaid fechan iawn yn hwtian cartref gŵr a fu tan 1922 yn brifwneidog ar Brydain a'i Hymerodraeth, sef yr Hymerodraeth fwyaf a welodd y byd erioed, a hynny ar ei phen llanw. Eto, mae'n arwydd o'r modd y roedd sefydlu'r blaid genedlaethol yn arwyddo rhwyg sylfaenol oddi mewn i genedlaetholdeb Cymreig. Wedi'r cwbl, cyn iddo gychwyn ar ei yrfa lachar ym mhrif swyddi'r wladwriaeth Brydeinig, dichon mae'r bachgen a faged yn Llanystumdwy oedd prif arweinydd y don gyntaf o genedlaetholdeb Cymreig a gysylltir yn bennaf â mudiad Cymru Fydd. Fe byrhaodd Dewin Dwyfor yn eilyn i'r cenedlaethau o genedlaetholwyr Cymreig a barhaodd i feddwl am ddyfodol eu cenedl mewn terma Cymru Fyddaidd hyd at y 1920au ac ymhell tu hwnt. Yn wir, ceir digonedd y dystiolaeth i bod yn parhau'n obeithiol y byddai Lloyd George yn defnyddio ei awdurdod a'i ddylanwad i hybu'r achos cenedlaethol. Fel y gwnaeth o, yn neud siŵr bod gan y llyfrgell cenedlaethol arian pan oedd o'n ganghellor. Ond wele, aelodau'r blaid genedlaethol newydd, on fet, yn achub ar y cyfle i ddangos ei dirmig tuag at wr, astyriant fel dim mwy na rhyw ddic Sean Dafydd. Bron iawn i ganrif yn ddiweddarach, go brin fod amser wedi lluniaru dim ar ddyfarniad cefnogwyr Plaid Cymru ohono. Roedd yna elfennau llawer iawn mwy difrifol a hyll. Mae hwnna'n jyst yn hanesu'n bach diniwed a mewn ffordd digon hyfryd, dwi'n meddwl. Mae'n elfennau llawer mwy difrifol a hyll i'r holl na'r hyn a welwyd ar y Siari Bang yn Llanystumdwy. Yn fwyaf arbennig, yn ystod blynyddoedd yr ail ryfel byd, fe chwaraeodd un o gyngreiriad Cymreig agosaf Lloyd George, Thomas Jones, ynghyd â etifeddion cyfoes y traddodiad Cymru Fydd, megis Emrys Evans, prif athro coleg y Brifysgol ym Mangor, a'r parchedig Gwilym Davies, rôl ganolog yn yr ymdrech i barddio plaid genedlaethol Cymru fel plaid ag iddi arlliw ffasgaidd. Rhywbeth dwi wedi drafod mewn cyfrol arall os oes gennych chi ddiddordeb yn y stori yna. Newyddion doedd Plaid Cymru ddim yn blaid arlliw ffasgaidd ydi. Roedd agweddau at gwahanol iawn at wrthryfel y Pasg a'i ganlyniadau yn ganolog i'r rhaniad yma. Eto, dwi'n mynd ati, dwi'n eisiau pentyrru enghreifftiau, ond na i jyst nodi ambell un i chi gael syniad. Felly, ym mis Medi 1923, ceir Berea Gwynfa Evans, gŵr a fu ar dron ysgrifennydd mudiad Cymru Fydd ac oedd yn parhau'n edmygwr brwd o aelod seneddol bwrdreistri Arfon, sef Lloyd George. Mae o yn hydalen ar South Wales Daily News. Does gen i ddim trogniadiadau ar destun y Darlith am hyn. Fe rai fi ychwanegu hynna cyn i chdi gael gyhoeddi o. Mae o'n yn y papur yn gresynu at y modd y clywed a dwi'n dyfynu Devil Error compared and contrasted with Lloyd George to the latter's disadvantage. O gofio fod Eamon Devil Error ar y pryd wedi'w garcharu yn Kilmainham, a hynny ar ôl iddo ef a'i luoedd gael ei trechu mewn rhyfel cartra hyll yn erbyn y garfan fwyaf frifol ym mhlaid Sinn Féin oedd o blaid y cytundeb Eingl Wyddelig, a fraid dweud fod y gymhariaeth yn un fwriadol ymfflamychol. Yn ddiweddarach, gwelwyd y sawl oedd yn sefyll yn llinach Cymru Fydd yn dadla fod eu cynlluniau nhw ar gyfer Senedd i Gymru yn sylfaenol wahanol i'r hyn a weithredwyd yn heidu'r Iwerddon ar ôl 1921. A hynny'n benodol oherwydd ei bod am i Gymru chwarae ran llawn y mywyd y wladwriaeth a'r Hymerodraeth
yn ytrach na gwrthgilio ohono fel wnaeth y Gwyddelod yn eu tyb nhw o leia. Dwi'n ni ddim os mae arwydd o wendid cyffredinol ei ddadleuon yn te obsesiwn efo'r Iwerddon, oedd y ffaith fod cefnogaeth y blaid genedlaethol i sefydlu ail siambr i deddfwrfa Gymreig a'r batrwm Senedd Iwerddon wedi chwarae rhan ganolog yn ymdrech y parchedig Gwilym Davies yn 1924 i brofi mae'r blaid genedlaethol yn ei eiriau fo oedd y blaid ffasgaidd yng Nghymru. Ia wir, efallai mae fod y gŵr a ysgogodd neges heddwch ac ewyllus da Urdd Gobaith Cymru, ond ni cheir unrhyw arwydd o ewyllus da yn ymdriniaeth Gwilym Davies o Blaid Cymru a'i haelodau na gonestrwydd deallusol chwaith. Ddiddorol bod ti'n sôn am UNESCO, dwi ddim yn arbenigwr ar UNESCO, ond mae'n debyg na Gwilym Davies oedd yr un ddaru lunio'r cynllun strwythurol ar gyfer UNESCO. Felly dyna chi, just un bach arall i'ch chi chwilotan yr archif amdano fo wedyn. Beth bynnag, oedd Iwerddon hyd yn oed yn y cyhyddiad o ffasgaeth yn erbyn Plaid Cymru, oedd ffurf Senedd Iwerddon mewn ffordd gwbl bonkers yn ran ganolog o'r cyhyddiad. Ar ochr arall yr hollt, mater o falchder yn ytrach na chywilydd oedd y dylanwad Gwyddelig. A hynny am 20 a mwy ar ôl sefydlu'r blaid genedlaethol. O blith y sylfaenwyr, roedd HR Jones ac Efan Alwyn Owen yn falch o ystyried eu hunain yn sinffeinwyr Cymreig ac yn credu mae angen Cymru o dogen o ysbryd Sinn Féin. Yn ei deyrnged i Jones, farwodd yn ofnadwy ifanc oherwydd diciau TB, fe ddywedodd Saunders Lewis fel hyn. HR oedd yr unig un yn ein plith y gellu dychmygu am Michael Collins, un o arweinwyr y chwyldro yn Iwerddon. HR oedd yr unig un yn ein plith y gellu dychmygu am Michael Collins yn rhoi swydd iddo. Un a wna unrhyw beth heb falio am ganlyniadau o stygau ddydd rhyddid Cymru yn agosach. Rwan, fy nhybiaeth i yw byddai HR Jones wedi bod efo mwy o gydymdeimlad hefo gylynion Collins yn y rhyfel cartra a ddilynodd y rhyfel annibyniaeth. Ond gan mai Collins oedd arweinydd milwrol mwyaf effeithiol y gwrthryfelwyr Gwyddelig yn erbyn lluoedd Prydain, dichon y byddai wedi gwerthfawrogi ergyd y deyrnged. Roedd Saunders Lewis yntain drwm o dan ddylanwad syniadau'r gwrthryfelwyr Gwyddelig. Eto, does na ddim amser i fynd i'r afal ar holl fater yma heno, ond mae yna lyfr yn mynd i fod yn trafod hyn yn weddol fuan. Ond yn bend i fadda ac yn ôl i addefiad ei hun hyd yn oed, roedd y syniadau yma'n fwy o ddylanwad. Hynny yw, syniadau'r gwrthryfelwyr Gwyddelig yn fwy o ddylanwad ar Saunders Lewis na'r syniadau ffrenig yna da ni wedi rhoi cymaint o sylw iddyn nhw ers i David Glyn Jones gyhoeddi ei astudiaeth orchestol o syniadau gwleidyddol Saunders Lewis yn ôl yn 1973. Felly, enghraifft, mae'r 10 pwynt polisi drwg enwog yn uniongred o Sinn Féinaidd wedi hydreiddio a safbwyntiau a hyd yn oed ieithwedd harwyddwyd gan Arthur Griffith Sinn Féin. Oedd ei gwreiddiau deulu yn Eryri gyda llaw. Syna chi ddiddorol ynddo. Dadlenol hefyd yw'r hyn a ddywedodd J.R. Jones, ysgrifennydd a threfnydd Plaid Cymru wedi marwolaeth anhymig H.R. Jones ynglyn â'r dylanwad Gwyddelig. Iwerddon, medda fo, fy'r symboliad a'r ysbrydiaeth gryfaf i genedlaetholdeb yng Nghymru yn ein cyfnod ni. Wedi rhyfal 1904-18, bu amryw o Gymru ym myddin Lloegr yn Iwerddon a gweled a sylweddoli'r gormes yno. Tyfodd cydymdeimlad tuag at Iwerddon gweitha propaganda Lloyd George. Yna enillodd Iwerddon ei rhyddid yn 1921, y wlad gyntaf yn yr holl Hymerodraeth i'w hennill. Trwy lyfrau,
Daeth arwyr Iwerddon yn adnabyddus ac yn ysbrydiaeth i lu ohonom yng Nghymru. Daeth baledi Thomas Davies o ganol y ganrif ddiwethaf yn adnabyddus i lawer ohonom, a'r arwr rhamantus Michael Collins. Parhaodd ysbrydiaeth Iwerddon ar nifer fawr yn y blaid hyd rhyfel mawr 1939-45 hyd yn oed. Praw o hynny oedd y galw cyson am lyfrau ar frwydr Iwerddon a'i harwyr trwy'r cyfnod. Ac roeddwn yn gwerthu'r llyfrau hynny wrth y cannoedd o swyddfa'r blaid yng Nghanarfon. Rwy'n oedd G.R. Jones yn enwog am or-ddweud yn nifer o aelodau oedd gen Plaid Cymru ag ati. Felly, allwn ni gymryd cannoedd o lyfrau a pinsiad o halen, ond mae'r pwynt yn sefyll. A rhag ofn nad ydy'r peth yn eglur, rhaid pwysleisio, mae rhan o bechod mawr Lloyd George yn llygad aelodau'r ffrwd yma o genedlaetholdeb Cymreig. Oedd y rhan a chwaraeodd, neu tyb nhw o leiaf, yn gwrthsefyll ac yn anglastwreiddio rhyddid Iwerddon. Right? Oedden nhw'n darllen drosodd o beth wedi digwydd ac oedd Lloyd George ar yr ochr anghywir yn Iwerddon. Ond ym mha ffyrdd felly'n benodol yr oedd y ffrwd newydd yma oedd i mewn i genedlaetholdeb Cymreig wedi ysbrydoli gan Iwerddon. Dwi am ganolbwyntio ar ddau ohonynt. Fe brofodd un yn dylanwad hirhoedlog a chwbl sylfaenol, ond y llall yn dylanwad tymor byr yn unig. Gadewch i mi i gychwyn efo'r cyntaf o'r rhain, sef yr agwedd at Brydain a Prydeindod. Fel y gwelsom, roedd a mae Cenedlaetholdeb Cymru Fyddaidd yn credu y gellir diwallu anghenion cenedlaethol Cymru oedd i mewn i fframwaith Prydeindod a'r wladwriaeth Brydeinig ac ar un adeg yr Hymerodraeth Brydeinig. Nodais fod y fersiwn o Prydeindod ac o'r wladwriaeth Brydeinig o goleddwyd ganddynt yn un benodol iawn. Maent yn dyrchafu Prydain a Prydeindod sy'n parchu amrywiaeth cenedlaethol mewnol yn ytrach na Prydain a Prydeindod sy'n ymestyngiad o Loegr a Saesnigrwydd. Yr her i'r rhain felly ydy hybu'r ddealltwriaeth gywir neu dderbyniol o Brydain a Prydeindod tra'n ennill cydnabyddiaeth i Gymru fel un o'i cenhedloedd cyfansoddol. Ond mae hefyd yn werth tanlinellu pwynt arall yma, sef bod ymrwymiad y ffrwd Cymru Fyddaidd at Brydain a Prydeindod yn fwy na mater oeraidd ymarferol yn unig. Roedd a mae hefyd yn fater o emosiwn a hunaniaeth bersonol. Nes i ddarganfod enghraifft ddiddorol iawn o hyn, jyst digwydd bod wythnos dwytha, pamffled gan David Thomas, hen daid yr ymgyrchydd iaith Angharad Thomas, un o ffigurau hanfodol o ran datblygu'r blaid lafur yng Ngogledd Cymru ag person oedd yn sefyll yn y ffrwd Cymru Fyddaidd yn y blaid lafur. Wrth herio Gwynfor Evans mewn ysgrif a gyhoeddwyd ganddo yn y Faner ym mis Mai 1950, meddai Thomas, a dwi'n dyfynnu, teimlaf yn falch iawn o fod yn Gymro ac o berthyn i wlad fechan. Ond rwy'n falch iawn hefyd fy mod yn Brydeiniwr. Ymhellach credau y gall Cymru wneud mwy o gyfraniad at gydwladoldeb trwy gryfhau'r elfonnau gorau ym mholisi dramor gwlad mor bwysig a Phrydain nag a gallai ei wneud fel cenedl fychan fistydol ymysg lliaws cenedloedd mawr y byd. Hyn, cofiwch, mewn ysgrif pan mae'n disgrifio ei hun yn falch fel cenedlaetholwr Cymreig. Nid felly yma deiliad traddodiad y blaid genedlaethol wedi gweld perthynas Cymru a Chymreigtod ar y naill llaw a Prydain a Prydeindod ar y llaw arall. Iddy'n twy, nid peth i ymffrostio ynddo yw'r cysylltiad rhwng Cymru a'r wladwriaeth Brydeinig. Yn ei tyb hwy yn hytrach, ni cheir dyfodol hir dymor heb sôn am achubiaeth i Gymru oedd i mewn i'w rhwyd. I'r gwrthwyneb, ni cheir achubiaeth ond i lwyddir i ymddihatru Cymru o'i dylanwad. Yn wir, tueddwyd i ddadla fod Prydeindod yng Nghymru yn ddim mwy na ffurf o ffug ymwybyddiaeth, false consciousness. Mae Gwynfor Evans yn fawr iawn ar y ddadl yna. Dim ond trwy fwrw heibio Prydain a Prydeindod y gellir fel y gwnaeth y gwyddil y gall Cymru
fod yn rhydd a sicrhau bod ganddi ddyfodol hir dymor fel cenedl. Yn gyson â'i hysbrydoliaeth Gwyddelig, bydd Plaid Cymru hefyd yn gyson gefnogol i'r cama a welwyd tuag at ymddatsod yr Hymerodraeth Brydeinig, ynghyd â phob Hymerodraeth arall. Hynny yw, bydd Plaid Cymru yn ffyrnig o wrth imperialaidd o'r cychwyn. Cyn y 1960au, o leia, bydd rhaid iddi dalu pris gwleidyddol uchel am goleddu safbwynt o'r fath, gan ei bod yn golygu bod hi'n sefyll ar dir gwleidyddol unig iawn. Yr enghraifft mwyaf trawiadol y hyn yw'r dyfroedd dyfnion iawn a fy'n agos i foddi'r blaid yn gyfan gwbl adeg yr ail ryfel byd. A hynny, oherwydd ei bod wedi dehongli'r rhyfel, ei gam ddehongli yn fy nhyb i, ond mater arall di hynny, fel rhyfel rhwng grymoedd imperialaidd a oedd i gyd cynrwg a'i gilydd. Fe asododd yr agwedd yma gywair sy'n parhau i gael effeithiau hyd heddiw, gyda agweddau tra wahanol at faterion rhyngwladol, un o'r pethau hynny sy'n gwahaniaethu'r ddwy ffrwd oddi mewn i genedlaetholdeb Cymreig o'i gilydd. Deud y gwir, gyda ni dystiolaeth diddorol iawn mewn arolwg barn diweddar, dwi ddim yn mynd i sôn amdano fo, ynglyn â'r gwahaniaeth rhwng agweddau cefnogwyr Plaid Cymru a chefnogwyr llafur i Palestina, a'r hiladdiad yn Palestina, ond na i ddim mynd ar ôl hynny heno. A siarad yn fras, yn y cyfnod ers yr ail ryfel byd o leia, mae pleidwyr wedi tueddu i gael mwy o ddiddordeb materion rhyngwladol. Yn gysylltiedig â hyn, mae'n tueddu i roi llawer mwy o bwyslais ar sicrhau fod Cymru yn cael ei chynrychioli yn ei hawl ei hun ar y llwyfan rhyngwladol. Un o'r resyma pam ei bod yn credu bod hynny'n bwysig yw ei bod yn grediniol y byddai Cymru neu reoli ar ein cytser gwahanol iawn o werthoedd i'r rheini a gynrychiolir gan wlad mor bwysig a Brydain. Yn fwy cyffredinol, mae Plaid Cymru wedi parhau'n amheus iawn o Brydain a Phrydeindod gan gredu na all Cymru a Chymreigtod ffynnu yn eu cysgod. Y newid mawr yn y cyd-destun yma yw fod na fwy a mwy o'r to ifanc yng Nghymru fel petai'n sy'n cytuno ar blaid ar y berthynas rhwng Cymreigtod a Phrydeindod ac yn cefnu ar hunaniaeth Brydeinig. Ond darlith arall ydy hwnna, felly rhaid fi ddod nôl i wneud hynna rhyw dro. Strategaeth gwleidyddol. Strategaeth gwleidyddol ydy'r ail fater rwy'n mi drafod, lle cafodd esiampl Iwerddon effaith ar y penderfyniad i sefydlu'r blaid genedlaethol. Yn yr achos yma fod bynnag, cymharol fyrhoedlog a fyr dylanwed. Rwyf eisiau wedi cyfeirio at strategaeth wleidyddol Cymrufyddiaeth, impio'r rhaglen genedlaethol Gymreig a'r rhaglen y blaid gwrthdoriaeth fwyaf, ac gweithio ethol y blaid honno a wedyn gobeithio gweithredu'r rhaglen. Bydd siŵr roedd yn strategaeth a oedd yn sicr o arwain at lawer iawn o rwystredigaeth. Os oedd y toriaid mewn grym, yna doedd dim gobaith cyflawni llawer o ddim. Felly'r cyfnod rhwng 1895 a 1916, neu ymron y cyfan o'r cyfnod rhwng y rhyfeloedd byd. Ac hyd yn oed os oedd y blaid gywir mewn grym, roedd posibiliad na fyddai ei harweinyddiaeth yn fodlon cydsynio ar agenda genedlaethol Gymreig. Am enghraifft gyfoes iawn o hynny, cymharer agweddau sylfaenol wahanol y blaid lafur tuag at datganoli cyfiawnder i Gymru yn 2017, 2019 a 2024. Mae yna ddirwyad mawr yn be oedd y blaid lafur yn ei addo o ran datganoli cyfiawnder i Gymru yn y cyfnod yna. Eto, mae'n bwysig cydnabod fod y strategaeth o geisio dylanwadu oddi mewn a thrwy'r gyfundrefn bleidiol Brydeinig wedi profi'n llwyddiannus ar wahanol adegau. Ac wrth gwrs, cyn 1918, roedd y ffaith bod yna gynifer o wladau seneddol yn cael ei dychwelyd o Ynys Iwerddon i dir cyffredin, dros 100 ohonyn nhw, dros 100 allan o 600 a hanner, yn golygu y byddai cwestiynau yn ymwneud â'r cyfansoddiad tiriogaethol fel y gelwyr yn sicr y godi'n gyson. Ac fod ganddynt eu plaid eu hunain ar ôl 1874 yn ffurf yr Irish Parliamentary Party, yr IPP, strategaeth y cenedlaetholwyr Gwyddelig hefyd oedd i geisio defnyddio ei grym oedd i mewn i'r gyfundrefn bleidiol Brydeinig
mwyn hybu eu agenda genedlaethol hwytha. A thrai bod nhw yn rhan mor ddylanwadol o'r darlun, a trai bod nhw yn rhan mor ddylanwadol o'r darlun, mi allu bod yn ffyddiog y bydda cyfleon yn codi'n gyson i genedlaetholwyr Cymreig i gael eu pig i fewn, yn wedig gan bod genedlaetholwyr Cymreig yn cydweithio hefo'u cefndryd Gwyddelig. Wel, wedi i gynrychiolwyr Sinn Féin gael eu hethol yn lle cynrychiolwyr yr IPP yn 1918, a gwrthod cymryd ei seddan San Steffan, fe newidiodd pethau'n sylfaenol. Roedd o'n ddiwedd ar obeithion y ffrwd Cymru Fyddaidd am sawl degad. Ond ar yr un pryd, roedd strategaeth Sinn Féin yn ysbrydoliaeth uniongyrchol i'r blaid genedlaethol. Ni ein hunain ydy'r cyfieithiad o Sinn Féin, a mae'n cyfleu i'r dim hanfod strategaeth wleidyddol sylfaenydd y blaid Arthur Griffith. Credai fod angen i genedlaetholwyr Gwyddelig ymwahanu o'r gyfundrefn wleidyddol Brydeinig, yn fwy amlwg drwy wrthod cymryd ei sedda yn San Steffan, a mynd ati i greu hegin wladwriaeth ei hunin drwy strwythura llywodraeth leol Iwerddon. A dyma'n union bolisi y blaid genedlaethol ifanc. Nid yn unig ymwahanu o'r pleidiau Saesnig, ond ymwahanu o'r holl gyfundrefn bleidiol Brydeinig a'r Senedd yn Llundain ac adeiladu Cymru rydd drwy strwythura llywodraeth leol. Daru Rhodri gyfeirio at yr arddangosfa bach hyfryd iawn ynglyn â hanes y blaid sy'n fyna. Cerwch, os da chi'n mynd credu fi, cerwch i weld y llythyr ddanfonodd Saunders Lewis at H.R. Jones pan mae'n cael ei wahodd i fod yn rhan o'r fenter newydd, o'r blaid genedlaethol newydd. A mae'n dweud, dwi mond yn mynd i fod yn fodlon bod yn aelod os da chi'n gwrthod cymryd eich seti yn Senedd Lloegr, ac os da chi'n gweithio trwy'r llywodraeth leol. Mae o yna, mae'r holl strategaeth Sinn Féin yn y llythyr yna, a wedyn da chi'n edrych ar y peth sy'n ei ochr wrth y dde, sef y daflen aelodaeth Plaid Cymru, a mae'n dweud, da ni ddim yn mynd i Senedd Lloegr. Dyna Sinn Féinaeth ydy hynna i gyd. O'r herwydd, pan safodd Lewis Valentine yn Arfon yn etholiad 1929, fe wnaeth hynny ar sail ymrwymiad na fyddai o gael ei ethol yn cymryd ei sedd yn Nhŷ'r Cyffredin. Siom yn wyneb y ffaith mae dim ond 609 oedd yn fodlon pleidleisio ar y sail yna, ynghyd â diffyg ymgeiswyr oedd yn fodlon sefyll yn lliwiau'r blaid newydd mewn etholaethau lleol, arweiniodd at newid y polisi o abstentionism. A mae werth nodi efallai fod Saunders Lewis yn gyndyn iawn o gydsynio'r newid polisi. A mae dyn yn synhwyro i fod o wedi parhau'n Sinn Féinwr wrth reddf ar y mater weddill ei oes. Canlyniad hynny, canlyniad newid y polisi, ydy ers iddi sicrhau presenoldeb yn San Steffan, mae Plaid Cymru wedi gweithredu yn llawer iawn mwy tebyg i'r Irish Parliamentary Party nag y mae i'r Sinn Féin, sef yr ysbrydoliaeth wreiddiol. Y sywaith, heb yr un niferoedd o'r IPP i gael dylanwad. Serch hynny, mae'r blaid wedi defnyddio ei grym gorau gallai, gyda'r grym bargeinio ar ei fwyaf pan mae llywodraeth y dydd ar ei gwana. Fe allu dadla mae dyna mae Plaid Cymru wedi wneud yn Senedd Cymru hefyd ers 1909, ond wrth gwrs gyda cyfran llawer iawn uwch o sedda ac felly mwy o ddylanwad. Ond mae'r gymhariaeth yma efo'r IPP, jyst i gloi, yn fodd o danlinellu pam y byddai arwain llywodraeth genedlaethol Gymreig am y tro cyntaf, rhywbeth na wnaeth yr IPP erioed wrth gwrs, pam y byddai'n cynrychioli newid byd mor sylfaenol i Blaid Cymru. Os a phan ddigwydd hynny, yna byna ddim llawer iawn yn hanes y blaid, ac yn sicr ddim yn hanes i sefydlu i'r hyn apiorwaith a'i gymrodyr ynta gael pwyso arnynt. Felly, hei lwc iddyn nhw, ynde. Dyna fo. Diolch yn fawr.